Wesikhuni man. Man. Wesikhuni man. Wesikhuni man. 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 Hayi man. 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 Wesikhuni man. Utata man. Yes. Hayi man. Man. Yes. Yes. Kungaphandle. Yes. Izaliseka loo nto. Yes. Man. Yes. You. Hallelujah. Hambi. Yes. Wesikhuni man. Mnantoni abantu. Yes. Wesikhuni man. Ebile man. Pendula yonke into. Yes. Uthixo wakhe. Pendula gqithi. Wesikhuni man. Yes. My God. Sematyaleni. Emzini womntu.
Seyadini uPetros. Ewe sikuni man. Wazi unjalo kwedini. Le mfundiso ke le. Yes. Okanye ibililika lePasika. Ngoba ndiqala apho ndinamathelwa yintoba unguye na ukumkani wamaYuda. Isiko ke lamaYuda ngexesha loqhutyulo bekunyanzeleka intoba abe khona amayeza futhi abe khona abantu abazokhala sibhaqa unyana womntu uYesu ephuma kwinkundla yesibini, inkundla kaKhayafa. Sifumana apha uPilato ehleli phezu kwesitulo sokugweba. Bathi abalesi nababhali igama lesitulo yiGabatha. Kodwa eyona nto apha uYesu akufuneke yenzile ukuba ahlele phakathi kwentetha zamaJuda, ahlele phakathi kobulumko bakhe bobugqwetha. Unguye na ukumkani wamaJuda. Qaphela izinto ezimbalwa kule mini ngokokuba engakhange uPilato ngokwakhe aqiniseke okokuba unguye, kodwa usiba lwakhe alisebenzisayo usebenzisa izimol letters. Into ethetha ukuthi le ntetha ithethwa ngamaJuda ndiyangqinelana. Kaloku khumbula igama lomntu ohloniphekileyo liqala nge-capital letter. Kodwa makeli apha kulo mqolo unguyena ukumkani wamaJuda. Eyona masiku iyerothi hapo umono Yesu wavuya kunene kubale kumzuzu etandi kumbona nayokuba ebeve kuthethwa izinto ezininzi ngaye, nakanjalo wayethemba ukuba yakubona umqondiso esenziwa nguye. Wayemuza amazwi amaninzi kodwa yena akaphendulanga nento. Emanje babingelela abakhulu nabaphathi bammangalela kabukhala. Iherothi ke yakhe wamenza into ngento badlala ngaye. Wamthi wami ngengubo eqaqambileyo ukuthumela kuPilato. Ngaloo mini babasa isihlobo ke. uPilato Ewe phopho man. Masikhawuleze sihambe namqolo weshumi lesibini embindini wawo. Ngaloo mini ke Ewe phopho man. Ewe man. akabalise uLuka ngembali kaYesu. Wena mntu uhlele ediskeni wabethwa esandleni. Landa abashumayeli abaninzi bebhideka kwencwadi kaLuka. Isithi abanye ngugqirha, abanye bathi ungumbhali. Kodwa ngaloo mini babasiza isihlobo. Kwinkundla ezisemva akonwabanga iHerodi.
Intsusa sezalweni kaYesu. Uqalapha ukhohlakala. Yeah. Nangoku selapha ngaphakathi eJerusalema. Akunwabanga uHerode. Ewe Phopho man. Wa simba kuYesu eqokelela ababhali kunye nababingeleli. Yesimana nabo phezu kwentendelezo. Khamene nje yokufuna ukugoduka. Ebuza into yoba inobuso bukabayina. Lendana liyo. Hayi man. Abantu basazi isihlobo inobuso bukaKhesari. BenguYesu. Ewe man. SikaKhesari. Siwaphatha ngoku. Ewe Phopho man. Yiza Phopho man. Ewe mama man. UYesu aphendleleni ebentlithwa ebekhahlelwa ungena kwindlu kaPilato umanxeba-nxeba kodwa ngexesha uYesu angena apha engenela leli gqibo ubiyelwe ngoba uthe phambi koba ayihambe okanye xa eqala uhamba loo hambo wanyukela entabeni wathatha oonyana ababini bakaZebhedi wenyuka intaba ukwenzela angazubuva ubunzima bendlela futhi apha endleleni xa kafika kula masango akakumkani waqala uYesu wafika wahamba. Ewe mama man. Dinamba zakho rhamententle yasekhaya wathula uYesu wamjonga wajongisa into kwezantsi wacinga uPilato ekumjongeni kwakhe into Ewe mama man. umuntu eNazaretha onguHerode makaqale ndimhambise ndithi kungabe naye ndimse kuye ukuthi xa efika apha phambi kwabalomkani kwenzeka into esisimanga wamjonga ukumkani ukumjonga kakhe wadlala ngaye mandikhangela imvelaphi kaHerode lona uHerode ayinguyanga kaHerode wokusala kukaYesu lona uHerode kukaHerode waqala wathatha wathi umfazi kaYohane wenza into esisimanga. Ewe mama man. Wathi ukumfaka emaphethelongweni ngenxa yomntanabo uFilipu loluhorode nguHerode wexesha langoku. Uthi ukufika kwakhe ngoba benolangazelelo into abafuna ukuyibona kwimihla yokulawula kwakhe abafuna ukubona uYesu kodwa sekafikile
Kachuba sihlala. eyenziwa nguye